A lo largo de los años, hemos cantado estas canciones, las hemos escuchado en la radio, en películas, en fiestas, y forman parte de nuestra memoria musical. Pero lo que pocos saben es que varias de ellas no nacieron en la voz que creemos. Antes de convertirse en éxitos mundiales, existieron en versiones casi olvidadas, grabadas por artistas que nunca imaginaron que sus melodías llegarían tan lejos. Entre todas estas historias hay una especialmente sorprendente, pero cuya verdadera raíz está en un artista completamente distinto. Hoy te presento 10 canciones famosas que en realidad son covers, reinterpretaciones que superaron al original y que quizá cambien la forma en que las has escuchado toda tu vida. Varias de estas revelaciones podrían romperte el corazón. Comencemos. Número 10. Red Red Wine de V40. Red Red Wine es uno de los mayores éxitos de V40. Para muchos, suena inmediatamente a playa, brisa cálida y ese reggae relajado que marcó buena parte de los años 80. La versión del grupo británico se volvió tan popular que terminó definiendo su identidad y convirtiéndose en una de las canciones más queridas de su repertorio. Sin embargo, esta famosa melodía no nació en Jamaica. Su historia se remonta a finales de 1960, cuando el compositor estadounidense Neil Diamond escribió y grabó la versión original. Aquella interpretación no tenía nada del ritmo caribeño que hoy asociamos al tema. Era una balada pop con toques folk, mucho más íntima, pausada y cargada de melancolía. Red, red wine, I'd have sworn that with time. Mientras Diamond cantaba desde la tristeza y el desamor, V40 transformó el espíritu de la canción por completo. Cambiaron el tempo, añadieron percusiones suaves, incorporaron arreglos de reggae y la envolvieron en una atmósfera cálida que invitaba a moverse y desconectar por un momento del mundo. El contraste entre ambas versiones es enorme. La original conecta con la nostalgia y la soledad. La reinterpretación de V40, en cambio, convirtió ese sentimiento en energía luminosa y festiva. Ese giro fue la clave de su éxito. Tomaron una balada triste y la transformaron en un himno universal del pop reggae. Con el paso del tiempo, Red Red Wine se consolidó como la versión definitiva para gran parte del público. Una prueba clara de cómo una canción puede viajar a través de las décadas y reinventarse por completo en manos del intérprete adecuado. Número 9. Twist and Shout de The Beatles. Twist and Shout es uno de los temas más explosivos de la primera etapa de The Beatles. Para muchos es imposible no imaginar la voz desgarrada de John Lennon, el ritmo frenético y ese espíritu juvenil que marcó el nacimiento de la Beatlemanía. La banda la lanzó a comienzos de 1963 dentro de Please Please Me, el disco que abrió las puertas de su éxito mundial y los convirtió en un fenómeno imparable. Su energía cruda y contagiosa la transformó rápidamente en uno de los himnos más vibrantes de su repertorio. Twist and shout. Sin embargo, esta canción no nació en Liverpool. Su origen se remonta al inicio de 1962, cuando el dúo de compositores Bert Berns y Phil Medley la creó para un grupo llamado The Top Notes. La primera grabación tenía un estilo de rhythm and blues ligero, más experimental que poderoso, y carecía del carácter que la convertiría en un éxito internacional años después. Cuando The Beatles trabajaron el tema en Londres, lo transformaron por completo. Aceleraron el ritmo, reforzaron las guitarras y llevaron la interpretación vocal al límite. John Lennon la grabó casi al final de una sesión agotadora, y esa voz cruda, rasgada y al borde de romperse, se convirtió en el sello definitivo de la canción. Twist and shout. El contraste entre ambas versiones es enorme. La original suena más contenida, tímida y sin dirección clara. La reinterpretación de The Beatles, en cambio, es una descarga eléctrica, juvenil y explosiva que arrasó con todas las expectativas. Ese salto emocional y sonoro fue lo que transformó una composición discreta en un clásico universal del rock and roll. Baby, now.
Come on, baby. Come on and work it out. Con el paso de los años, Twist and Shout quedó inseparablemente ligada a The Beatles, un ejemplo perfecto de cómo un cover puede superar por completo al original y convertirse en la versión que define a toda una generación. Número 8. American Woman, de Lenny Kravitz. American woman, stay away from me. American Woman volvió a conquistar al mundo a finales de los años 90 gracias a la versión explosiva de Lenny Kravitz. Su sonido crudo, el riff más pesado y la estética visual del videoclip la convirtieron en uno de los temas más representativos de su carrera. Para muchos, esta versión es la que permanece en la memoria colectiva, moderna, intensa y con toda la actitud rebelde característica del músico neoyorquino. Get away from me. American woman. Sin embargo, esta canción no nació en los 90. Su origen se remonta a finales de 1960, cuando la banda canadiense The Guess Who la creó casi por accidente durante una improvisación en vivo. Esa primera grabación tenía un espíritu más libre y psicodélico, con un sonido crudo propio de la época y un estilo que dista bastante de la fuerza moderna que la haría resurgir décadas después. Stay away from me. I said get away. American woman. La interpretación de Lenny Kravitz transformó la canción por completo. Endureció el riff principal, ajustó el tempo y añadió un enfoque más oscuro y sensual, reforzando las guitarras y dándole un carácter mucho más agresivo y cinematográfico. Now woman, get away. Con los años, la versión de Lenny Kravitz terminó superando en popularidad a la de The Guess Who, convirtiéndose para muchos en la definitiva. Un ejemplo claro de cómo un cover moderno puede revitalizar una canción clásica y presentarla a toda una nueva generación de oyentes. Número 7. I Love Rock and Roll de Joan Jett and the Blackhearts. I saw him dancing there by the record machine. I Love Rock and Roll es uno de esos temas que definen una época. Para millones de personas, escuchar sus primeros acordes es recordar la voz rasgada de Joan Jett, su mirada desafiante y esa energía cruda que dominó las radios a principios de los años 80. Su versión se convirtió en un éxito inmediato y marcó el momento en que Joan Jett pasó de ser una promesa del rock a una fuerza imparable. Aunque muchos creen que Joan Jett escribió I Love Rock and Roll, la canción no nació con ella. Su origen se remonta a Londres, a mediados de 1970, cuando la banda británica The Arrows la compuso y grabó por primera vez. Aquella versión original tenía un tono más ligero, una vibra de glam rock suave y una producción mucho menos agresiva, muy distinta a la fuerza que la haría famosa años después. I saw her dancing there by the record machine. I love rock and roll, so put another dime in your jukebox, baby. Cuando Joan Jett la escuchó en televisión, supo que podía transformarla por completo. Endureció las guitarras, bajó el tempo y le dio un estilo más crudo y directo, alejándola del glam suave de The Arrows. Su voz áspera, la producción más pesada y la actitud desafiante le dieron a la canción una identidad totalmente nueva. La diferencia entre ambas versiones es clara. La original suena más pop y despreocupada, mientras que la de Joan Jett es energía pura. Ese cambio fue lo que impulsó el tema hasta convertirlo en un himno definitivo del rock. Con el tiempo, su interpretación eclipsó por completo a la original, hasta el punto de que para millones de oyentes, I Love Rock and Roll pertenece indiscutiblemente a Joan Jett, un ejemplo perfecto de cómo un cover puede superar al original y definir para siempre el estilo de una artista. Número 6. Come On Feel the Noise de Quiet Riot. Come On Feel the Noise es uno de los mayores éxitos de Quiet Riot. Cuando la banda presentó su versión a comienzos de 1983, el tema irrumpió con fuerza en la escena estadounidense. Sus guitarras potentes, su coro explosivo y la voz inconfundible de Kevin Dubrow la convirtieron en un estandarte del heavy metal y en la canción que catapultó a la banda a la fama internacional. Pero Quiet Riot no fue quien escribió la canción. Su origen se remonta a 1973 en Wolverhampton, Inglaterra, donde la agrupación británica Slade compuso y grabó la versión original.
Aquella interpretación tenía la esencia del glam rock, coros multitudinarios, un sonido crudo y festivo, y una actitud pensada para encender al público en sus presentaciones en vivo. Cuando la melodía llegó a manos de Quiet Riot, tomaron esa base y la transformaron por completo. Endurecieron el riff, limpiaron la mezcla, añadieron un estilo más pulido y cercano al metal californiano, y convirtieron el coro en un estallido contagioso que invitaba a cantarlo a todo pulmón. Ese enfoque más directo y accesible fue clave para que la canción conectara con el público estadounidense. El contraste entre ambas versiones es claro. La de Slade conserva un espíritu callejero y desenfadado, mientras que la reinterpretación posterior llevó esa energía a una escala de estadio, con un sonido más sólido y demoledor. El impacto fue tan fuerte que muchos oyentes terminaron asociando la canción directamente con Quiet Riot. Número 5. The Tide is High de Blondie. The Tide is High fue uno de los mayores éxitos de Blondie y una pieza clave en su evolución sonora. La banda presentó su versión a comienzos de 1980 como parte del álbum Auto American, un proyecto donde experimentaron con estilos más suaves, ritmos caribeños y una producción más cinematográfica. La voz de Debbie Harry, combinada con la atmósfera cálida del tema, convirtió esta canción en un éxito internacional y en uno de los momentos más recordados de la banda. Pero Blondie no fue quien escribió la canción. Su origen se remonta a finales de 1960 en Kingston, Jamaica, cuando el grupo The Paragons grabó la versión original. Aquella interpretación tenía la esencia del rocksteady, un ritmo relajado, guitarras limpias, armonías vocales sencillas y un aire nostálgico propio de la música jamaicana de la época. Cuando el tema llegó a manos de Blondie, el cambio fue total. Pulieron la producción, añadieron arreglos más brillantes, incluyeron secciones de metales que suavizaban el ritmo original y envolvieron la melodía en una estética pop que encajaba perfectamente con la escena internacional. La voz carismática de Debbie Harry le dio un carácter más luminoso, convirtiendo un tema íntimo y cálido en una pieza accesible y moderna. El contraste entre ambas versiones es claro. The Paragons suenan orgánicos, sencillos y profundamente ligados a su raíz caribeña, mientras que la reinterpretación posterior adopta una estética más pulida, expansiva y orientada al mercado global. Ese giro fue tan efectivo que, para muchos oyentes, la canción quedó asociada directamente con Blondie. Número 4. Alone, de Heart. Alone se convirtió en una de las baladas más emblemáticas de Heart. Cuando la banda presentó su versión a finales de 1980, la voz poderosa de Ann Wilson y los arreglos cargados de emoción transformaron el tema en un éxito inmediato. Su interpretación intensa y vulnerable llevó la canción a convertirse en uno de los momentos más recordados de la banda. Pero Heart no fue quien escribió la canción. Su origen se remonta a 1983 en Los Ángeles, California, cuando el dúo estadounidense I-10 grabó la versión original. Aquella interpretación tenía un enfoque más suave y orientado al pop rock, con una producción sencilla y una carga emocional mucho más contenida que no logró captar la atención del público en su momento. Cuando Heart retomó el tema, el cambio fue profundo. Reforzaron los arreglos de teclado, elevaron la presencia de la batería y construyeron un ambiente más dramático que potenciaba cada verso. La voz de Ann Wilson, capaz de unir fuerza y vulnerabilidad, transformó por completo la melodía, llevándola a un territorio mucho más intenso y emotivo que conectó de inmediato con los oyentes. El contraste entre ambas versiones es claro. I-10 suena íntimo y moderado,
mientras que la reinterpretación posterior convierte la canción en un estallido emocional que crece a cada compás. Ese giro fue tan efectivo que, con el paso del tiempo, muchas personas terminaron asociando Alone directamente con Heart. Número 3. You Really Got Me de Van Halen. You Really Got Me se convirtió en uno de los primeros grandes éxitos de Van Halen. Cuando la banda lanzó su versión a finales de 1970, el público quedó impactado por la energía explosiva de Eddie Van Halen y la actitud vibrante del grupo. Para muchos, este tema fue la puerta de entrada al sonido que definiría su carrera durante las décadas siguientes. Pero Van Halen no escribió la canción. Su origen se remonta a mediados de 1960 en Londres, cuando la banda británica The Kinks lanzó la versión original. Aquella grabación, marcada por su riff áspero y un estilo crudo que más tarde sería considerado precursor del hard rock, se convirtió en un éxito en Inglaterra y ayudó a cimentar la reputación de los Kinks como una de las bandas más innovadoras de la época. Cuando Van Halen retomó el tema, lo transformaron por completo. Eddie elevó el icónico riff a un nivel técnico y agresivo nunca antes escuchado. Añadió mayor distorsión y una velocidad más feroz. La voz de David Lee Roth, llena de descaro y energía, le dio al tema un espíritu más ligero, juvenil y electrizante, convirtiéndolo en una auténtica demostración del estilo californiano que comenzaba a dominar la escena. El contraste entre ambas versiones es sorprendente. The Kinks suenan crudos, directos y minimalistas, mientras que Van Halen convierte la canción en una explosión de virtuosismo y potencia. Ese giro fue tan contundente que, para toda una generación, You Really Got Me dejó de ser un clásico británico para convertirse en uno de los himnos más representativos de Van Halen. Número 2. Hey Joe de Jimi Hendrix. Hey Joe. Hey Joe es una de las interpretaciones más poderosas y reconocibles de Jimi Hendrix. Cuando el guitarrista presentó su versión a mediados de 1960, impactó al mundo con un sonido completamente nuevo, guitarras incendiarias, una atmósfera psicodélica y una intensidad emocional que definió el nacimiento de su estilo. Para muchos, esta canción fue la puerta de entrada al universo musical de Hendrix. Pero Hendrix no escribió la canción. Su origen se remonta a principios de 1960 en California, cuando el músico Billy Roberts registró la composición original. Aquel primer enfoque era más cercano al folk tradicional, con guitarra acústica, un ritmo más relajado y un carácter narrativo que circulaba en pequeños circuitos locales sin mayor repercusión comercial. Hey Joe, where you going with the gun? Said where you going with that gun in your hand? Cuando Hendrix retomó el tema, lo transformó desde sus cimientos, cambió la estructura, reforzó la presencia del bajo, añadió acordes más tensos y convirtió la melodía en un viaje eléctrico lleno de dramatismo. Su interpretación vocal, calmada pero amenazante, junto con su inconfundible Stratocaster cargada de distorsión y efectos, elevó la canción a un territorio completamente distinto y mucho más profundo. El contraste entre ambas versiones es enorme. La de Roberts suena acústica, ligera y casi íntima, mientras que la reinterpretación de Hendrix es poderosa, hipnótica y explosiva. Ese giro fue tan decisivo que, con el paso de los años, Hey Joe dejó de ser un tema folk de circulación regional para convertirse en uno de los pilares absolutos del legado de Jimi Hendrix. Número 1. The Man Who Sold the World de Nirvana. The Man Who Sold the World es uno de los momentos más inolvidables del MTV Unplugged de Nirvana. Cuando Kurt Cobain interpretó esta versión a mediados de 1993, el público quedó atrapado por la fragilidad de su voz, la melancolía de su mirada y esa atmósfera íntima
que parecía revelar una parte de él que nunca habíamos visto. Para muchos, esta presentación se convirtió en una de las actuaciones más poderosas de toda su carrera. Pero Nirvana no escribió la canción. Su origen se remonta a 1970 en Londres, cuando David Bowie lanzó la versión original dentro de su álbum del mismo nombre. Aquella grabación tenía un sonido más experimental, con guitarras eléctricas, un tono oscuro y un enfoque muy influenciado por el art rock de principios de los 70. Aunque no fue un éxito masivo en su momento, con los años se convirtió en una pieza clave en la evolución artística de Bowie. El contraste entre ambas versiones es sorprendente. Bowie suena enigmático y teatral, mientras que Nirvana convierte la canción en una confesión íntima. Ese giro fue tan poderoso que, para toda una generación, The Man Who Sold the World dejó de ser un tema oculto dentro del catálogo de Bowie, para convertirse en una de las interpretaciones más legendarias en la historia del rock alternativo. Como hemos visto, muchas de las canciones que marcaron nuestra vida no nacieron donde creemos. Viajan, cambian de voz, cambian de forma, y en ese recorrido encuentran a los intérpretes capaces de convertirlas en algo eterno. Esa es la magia del rock. Una melodía puede renacer décadas después y tocar a una generación completamente distinta. Si disfrutaste este recorrido por grandes covers que superaron al original, tengo otro video que te va a encantar. Aquí arriba te dejo 10 canciones de los 70s que nadie recuerda, pero eran increíbles. Un viaje lleno de nostalgia, historias ocultas y joyas que merecen volver a sonar. Haz clic y nos vemos allá, amigo rockero.